Ҫӗкленекен нумай хутлӑ ҫуртра хваттер туянас тесен мӗн шута илмелле-ха? Енчен те хваттер уҫҫине килӗшӳре палӑртнинчен каярах парсан вӑхӑт тӑсӑлнӑшӑн укҫа шыраса илме пулать-ши? Ҫак тата ытти ыйтӑва социаллӑ тетелте тӳрӗ эфирта уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Калаҫӑва влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем тата саккун йӗркине тимлекенсем хутшӑнчӗҫ. Хваттер туянма килӗшӳ тунӑ чухне чи малтанах ҫурта хӑҫан хӑпартса пӗтерессине тата алла ҫара уҫҫи илес вӑхӑта пӑхмалла. Палӑртнӑ тӗле хваттере кӗреймесен подрядчикрен укҫа шыраса илме те пулать. Паллах, малтан ҫурт хӑпартассишӗн яваплӑ пӗрлешӳ ячӗпе кӑмӑлсӑр пулнине пӗлтерсе ҫыру ҫитермелле. Тен, вӑл хӑй ирӗкӗпех укҫа тӳлӗ. Килӗшмесен вара суд урлӑ шыраса илме пулать. Енчен те ҫын хваттер тара илсе пурӑнать пулсан, палӑртнӑ вӑхӑтра ҫурта парайманнишӗн укҫа шыраса илнисӗр пуҫне ют хваттерте пурӑннӑшӑн тӳленӗ виҫене те строительсенчен шыраса илме май пур. Хальхи пурнӑҫра хваттер илме вӑл пысӑк тӑкак тата пысӑк ыйту. Ҫавӑнпа та эпир ҫак эфирпа ӗнтӗ ҫынсене мӗнле ыйтусем ҫине пӑхса йышӑну тумалли пирки ӑнлантарасшӑн. Социаллӑ тетелти Чӑваш Республики ушкӑнра сехет ытларах иртнӗ тӳрӗ линире хваттер туянассипе ҫыхӑннӑ 10 ытла ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйту нумай пулнине кура ҫакӑн евӗр тӗлпулӑва кашни уйӑхрах ирттерме палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин.